Lundi soir, le Met Gala 2025 a offert l'une des soirées mode les plus spectaculaires de l'année, sous le thème Superfine Tailoring Black Style, le premier depuis 2003 à se concentrer entièrement sur la mode masculine. Zendaya a marqué les esprits avec un costume crème Louis Vuitton coiffé d'un large chapeau blanc. Son détail inattendu, des ongles rouges parfaitement manucurés. Bad Bunny a collaboré plusieurs mois avec Prada pour créer un costume marron rehaussé de gants ornés, d'un broche et d'un chapeau, hommage à Porto Rico. Kim Kardashian, fidèle à elle-même, a opté pour un look noir en cuir embossé façon croco, signé Chrome Hearts, assorti de colliers de diamants et de perles. Sir Lewis Hamilton, coprésident de la soirée, portait un costume crème dessiné par la créatrice britannique Grace Wales Bonner. La chanteuse Chappell Roan a apporté une touche disco avec un patchwork rose vif, conçu avec le costumier Paul Tazewell. Demi Moore, elle, a choisi une interprétation littérale du thème, une robe noire et blanche en sequin structurée comme une cravate, signée Thom Browne. Rihanna a fait sensation en dévoilant sa 3e grossesse dans une robe Marc Jacobs, aux côtés d'Atalo Ap Rocky. Diana Ross, icône absolue, portait une tenue blanche spectaculaire à plumes, avec une longue traîne brodée des noms de ses enfants et petits-enfants. Sydney Sweeney a opté pour une robe Miu Miu ornée de franges perlées et de détails dorés, hommage à l'actrice Kim Novak qu'elle incarnera bientôt au cinéma. Dua Lipa, accompagnée de Callum Turner, a brillé dans une création Chanel nécessitant plus de 2000 heures de travail, mêlant mousseline, tweed et organza, parsemé de perles et de cristaux. Sabrina Carpenter a choisi un body bordeaux Louis Vuitton, conçu avec Pharrell Williams, dans un esprit tailleur audacieux. Barry Keoghan s'est démarqué en Valentino avec des fleurs brodées au poignet et une écharpe rouge nouée à la taille. Lorde a fait un retour remarqué au Met Gala dans un ensemble métallisé argent signé Thom Browne. Simone Biles a choisi un mini-robe bleu électrique signé Harbison Studio, à col chemise et traîne longue ponctuée d'appliqués bijoux. Coco Jones a ébloui dans une tenue crème et blanche brodée, conçue par Manish Malhotra, assortie d'un long manteau spectaculaire. Colman Domingo, fidèle à son image d'homme élégant, a enchaîné 2 looks Valentino. D'abord un manteau royal bleu, hommage à André Léon Talley, qu'il a ensuite retiré pour révéler un costume à motifs et une broche fleurie à pois. Teyana Taylor, en Marc Jacobs, arborait une cape bordeaux brodée Harlem Rose, en clin d'œil à son titre phare. Emma Chamberlain, elle, a révélé une coupe pixie blonde, associée à une robe tailleur dos nu, signée Courrèges. Cynthia Erivo, toujours fidèle au thème, portait un ensemble Givenchy, avec bustier scintillant, longue traîne et bottes en cuir assorties. Doja Cat a misé sur l'exagération, avec des épaulettes gigantesques et un bustier léopard, signé Marc Jacobs. Tracy Ellis Ross, quant à elle, portait un costume Marc Jacobs avec un immense nœud rose à l'arrière et un chapeau assorti. André 3000 a surpris tout le monde avec son look Burberry, comprenant un piano noir et blanc attaché dans le dos et un sac poubelle en guise de sac à main. Lupita Nyong'o a brillé dans un ensemble Chanel bleu poudre avec cape transparente et sourcils ornés de strass noirs. Cardi B a dévoilé une nouvelle coupe et une nouvelle couleur d'yeux, habillée d'un tailleur pantalon vert lierre Burberry, coordonné à son maquillage et à ses ongles. Doechii a fait une entrée remarquée avec une combinaison Louis Vuitton, arborant les célèbres motifs monogramme et damier, et le logo LV peint sur le visage. Janelle Monáe a résumé son ressenti en un mot, libre. En costume Thom Browne, elle a une nouvelle fois affirmé son style affirmé et audacieux. Enfin, Madonna a joué la carte androgyne, accessoirisant son smoking crème avec un cigare, mélangeant douceur féminine et énergie masculine, une dynamique qu'elle explore depuis toujours.